بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne Suratus Saba. Ibá foribár cómot de tuáñrár sámmottún auzubillah no forom. Wojá óilde onorá soón, honó súrar cúrur mazé auzubillah ibá leká nái. Ar ibá Kuránor ayat ó no ibá. Ar ibáre foribálla Allah subhanahu wa taala ki no goré, hókum no goré. Dibá bismillah foillám, ibá soó foittá súrar cúrur mazé leká asé. Ar ibá Suratun Namlor uggúa ayat ó. Ar ibá foribálla Allah subhanahu wa taala ki goijjé, hókum goijjé. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Tuñí u Robor nam loi foró, zibáye tuáñre baniyé. Allar nam loi foribálla Allaye hoóiye, hí etebare añára bismillahir rahmanir rahim forir. Tóile honó Kurán cúru goitté, honó ayat foitté, bismillah di forón, yián Allar hókum. Auzubillah di ehón dibá forá zar, ibáre foribálla Allaye hókum no de. Ar uggúa ayat, Suratun Nahlor uggúa ayat, zibáttun manúic ókkole hoódde ki, auzubillah forónor ki asé? Allaye horé hókum goijjé. Soó onorá ayator mazé todobbur goillé, ayat ibáye auzubillah forónore honó hálotor mazé no buzá. Bolke Allah subhanahu wa taala formadde, فإذا قرأت القرآن, zettór mazé tuñí Kurán foribá, yáni Kuránottún foriyadde hedayot loibá, فاستعذ بالله, tuñí Allar hañsé aiyádde ki lo, sáhara lo. من الشيطان الرجيم, laánot gorá giyé de cóitanottún duri ektiyar gorí Allar hañsé aiyádde sáhara lo. Yiánor maani ki? Allaye nisottún boyan gorér, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا. Kiyólla ítar fore, í cóitanor sultan no solibó utarar fore, zitara Allar sáte iman anibó, على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Robe ziddúr hoiyé hídduror mazé bos goríbo. Yáni Robe ziddúr hókum goijjé hídduror mazé amol gorí dibó, ítar fore cóitanor sultan no solibó. Tóile esteazar maani auzubillah foron no, bolke esteazar maani Allaye gorédde iman ana. Ibáre biccác gorí, ibáye ziddúr hoiyé, Allaye ziddúr hoiyé, hídduror mazé bos gorá, yiánor nam óilde ki? Esteaza gorá. Noóile ki hoitó? على الذين يقولون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, héen hoitó. Bolke ere mazé Allaye hoódde, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا, zitara iman aner, ítar fore honó sultan no solibó, cóitanor pawar no solibó. وعلى ربهم يتوكلون, ar Robe ziddúr hoiyé hídduror mazé bos gorér, Robe ziddúr hókum goijjé hídduror mazé bosté. Eénot dóito gele cóitane tuáñre dúka di no faribó, cóitane tuáñre gumra gorí no faribó. Tuñí zodi se, tarfore Allaye formar, إنما سلطانه, ekmatro sultan solibóre, cóitanor pawar solibóre, gumra gorí faribóre utare, zitara على الذين يتولونه, zitara Kuran ibáttu firi dei, cóitanoré dustó banaiye, والذين هم به مشركون, aró ki gorér, Robe ziddúr diyé, ere mazé milawot gorí gorí maincór hotáre mili mili maner. Ítarar fore cóitanor sultan solibóre. Tóile yiántun Allaye auzubillah foribálla hoódde no, bolke Allaye zibá Kuran nazil goijjé, ibáre, ibár fore biccác gorí, ibár sáte iman aní, ibáye ziddúr hoiyé, iddúror mazé bos gorí añára solidde óito gele, yáttar mazé cóitanor honó, cóitane tuáñre gumra gorí no faribó. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, Ar-Rahim, zibá bicí rahmot gorí aiyó, ibár nam loi. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. Zeto kisímor bálai asé, taarif asé, beggún horé Allallái. Kiyá Allallái hélla ówa foredde? Yíanor dolil óilde Allah subhanahu wa taala, Allah íba honnúa, Zalla hoóre asmanor mazé, asman ókkolor mazé zeto kissú asé, zominor mazé zeto kissú asé, beggún híbar milkiyotor mazé. Hí Allah híba, híballa buli zeto kisimor bálai asé beggún híballa. Duniyar mazé one zikká saibo soón, asman hoilé Allaye banaiye, asmanor bútore gas falla, súijjo, bel, san, zeto kisimor asé, beggún hone banar? Allaye banaiye de, Allar milkiyotor mazé de. Tóile taarif ó hár, bálai yó híballa goró. Hár woktor mazé hotá hoó óile híbar hotá hoó. Ar zominor mazé só, zeto kissú asé zominor, beggún hoóre híbar. Híbaye goijjé de, híbaye banaiye de, híbar. Tóile taarif ó hár ówa foribó? Hí Allah subhanahu wa ta'ala. Edde añára ze manúic ókkolor taarifor mazé lagei así, manúic ókkolor kitab forir, hítar kitabore iddúr dam didde, Allar kitabottú bará dam. Hítar karnamare, hítar, subhanallah. Híte hono asmano no bana, asmanor mazé asé híno no bana, no zominor mazé asé hín banaiye. Hítallai hono taarif, hítallai híte mustahek no. Aijja ki gorí añára, añára onora, añára sai. Din modrasar mazé kitab ókkol forar, zin dinor name kitab ókkol duniyar mazé, mosjidor mazé forar, inor ze leikké, híte hono kissú banaiye asé né? Asman ókkolor mazé cis asé de, ín híte banaiye né? Zominor mazé cis asé de, híte banaiye né? Tóile hítalla diba, tar kitab ókkol fori fori, tar taarifor mazé lagei asé de, ín Allar loi ki goridde añára? Córik goridde. Allar híba bad di, Allar taarif gorá bad di, Allar sáte kufuri gorí, utar git gaidde. Lekin Kuran ibáttun uottár mazé Allaye hoódde hedayet faibare, zettár mazé tuñí Allaye ziddúr hoiyé iddúr mazé bos goródde óito gele. Noóile ite cóitane tuáñre utar taarifor mazé lagai di. Ibá óilde baforó bát hái, mooró ham gorá hoódde ibá ariya. Hát háiba hár, bafor, ham goríba moor. وله الحمد في الآخرة. Híballa cómosto taarif ahérator mazé híballai. Allaye kiyamot kayem goríbo, Allaye jahannam toiyar goijjé, Allaye asé ki, híllan jonnot, zeto kisimor taarif, ahérator mazé zin taarif asé, beggún kallai, híballai. وهو الحكيم الخبير. Híba óilde ki, bicí hékmot wala, bicí hóbor rakóiya íba. يعلم ما يلج في الليل وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. Híbaye, hí Allah híbaye, zominor mazé zeto kisimor cis ókkol goler goi, manúic dofon goille goró, mal ókkol dofon goille goró, zeto kisimor cis zominor bútore goler, híinoré híbaye zane. وما يخرج منها, zominottú ze kissú baáir ór, híinoré yó híbaye zane de. وما ينزل من السماء, asmanottú ze kissú lamer, híinoré yó zane de honnúa, híbaye. وما يعرج فيها, asmanor mazé ze uruj gorer, aijja ureddói, iín zaner honnúa? Hí Allah subhanahu wa ta'ala híba. Tóile taarif ó hár ówa foribó? Híbar. Hár woktor mazé híbar hotá hoi tákon. Yián óilde ki híbar taarif gorón. Aijja ziín añárar dinor hotá hoóir, ziínor kitab ókkol fori fori, Allar híbare edda ki fili dijjí. Híbaye hono aijja cúde tuáñr fisótti ki asé, híin malumat asé né? Zominor mazé goledde híinor malumat asé né? Zominottú niyeledde híinor, asmanor mazé uredde híinor, asmanottú lamedde híinor hono hóbor nái. Taarif hár gorá cúru di híbar. Subhanallah. Alhamdulillah hoóir. Alhamdulillah, honottór mazé óibo re, tuñí híbar zodi se taarif gorát táko, híbar hotá forát táko. وهو الرحيم الغفور. Híba óilde ki? Bicí rahmot goríya, bicí maf goríya híba. Aijja age no usiyat de goijjé óito geleyo, aijja í Allar taarif gorí, í Allar hotá hoi. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. So, e kafer ókkole irukkún Allaye baniyé de inor ya hono kéyal no gorí, te ki hoór? Kafer ókkole hoódde, sá hoódde hán no aibó. Sá aile na, añárattú hínor bondobosto gorá foredde. Hínolla toiyari gorá foredde. Zodi se sá no aiyédde óite gele añárattú toiyari ki, añára zaire manibo mainnum. Ki ocubida asé? Ite hoódde hén no. Tar mone, mon motabek, tar mone zeén hoó zindigi goríbolla saátte. Te hoódde sá yián aitó no. Ze sá dor lagós tui, إن زلزلة الساعة شيء عظيم, de ekkán hoós, yián hoóre, no óre hotá, yián no aibó. قل, ai Rosul, tuñí hoói do, بلى, no aitó kiyá? Hámaha aibó, وربي, mor Robor kosom gorí hoómodde, لتأتينكم عالم الغيب. Zorur bi zorur, tuáñrar hañsé hí sá anibóre, diba gaib ókkolor zani asé híbaye. Zorur bi zorur anibó, hámaha anibó tuáñrar hañsé. لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات. Ze gaibore zane híba, híbattún hono zorra borabor asman ókkolor maze hono ciz gaib nái. Hono ciz ki nái? Gaib nái. Luwaiya nái. ولا في الأرض. Hono zorra borabor zominor maze ciz Allattú ki nái? Gaib no. Hár ciz Allar samne, Allar malumator maze. ولا أصغر من ذلك ولا أكبر. Zorrattún súro, zorrattí bara súro, tí súro jinis. Ín Allattí ki no? Gaib no. ولا أكبر, zorrattí bara dóñr. Hí ciz ó Allattí ki no? Gaib no. Hár ciz Allattú malumat asé, híbaye zane de. إلا في كتاب مبين. Hono ciz gaib no, illa kitabe mubinor maze ki asé beggún? Lekíto bábe asé. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. Allaye tuñí zeto kisímor ham ókkol gorór, zorrattí bara, zorrattí bara súro, zorrattí bara boro, hár cizor elóm híbar hañsé asé. Híbaye ki goríbo? Zetará iman aner, iman ainné, ar amole sóale goré, iínoré ki goríbo? Bodola dibo. Itaralla bili mogfirot óibo, zetará iman aner taralla, Allaré biccác dei, sáare biccác dei, tará Allar hañsé zaibólla toiyari gorér, Allar kitaboré hár woktor maze Allar kitab loi taarif gorér íbar. Ítaralla bili mogfirot asé, beci izzot wala rizik asé. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. Ar zetará hoóre añár ayator maze ajes banaibólla kucíc gorér, añár ayat hár woktor maze nise táibolla. Ó Kuranor maze ki asé? Kuran hoóde uggúa mohoz lofzó manar maze baki raikké. Zodi se Buhári no óito, folana kitab no óito, Kuran ibá buzí faittí ni? نعوذ بالله من ذلك. Hár woktor maze tar ham óilde ki, añár ayatoré nise félaibolla kucíc gorér. Aijja só, duniyar maze házaro zilla kitab ókkol aní féille, dors tadrisor maze, madrasar maze, mosjidor maze, foredde kitab areggúa, eé? Hár hamor maze. Te ki gorédde? Kitab ibá aní Allar gúare nise félaibolla, Allar gúare ki? Ajes banaibólla. De ítara kucíc ókkol gorér, ítaralla bili hoóre beci dukkór azab Allaye mutayin gorí raikké. Í manúic inolla bili ki óibo? Beci dukkór azab óibo. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. ويرى الذين أوتوا العلم. أوتوا العلم, de ítarare elóm diya giyé, í kitabor elóm Allaye diyé. Ítara hoóre dekédde, الذي أنزل إليك من ربك هو الحق. Yáni ahale kitab ókkol. Ziínoré Allaye ki di? Kitab di. Tourat, Zobur, Injil. Í kitaboré elómdar ókkol ditará asé, elómwala ditará asé, hítara hoóre, tuáñr fore zibá tuáñr Robor torofottún nazil óiye, ibáre hók de hían tará ki? Deké tará, yáni zaner. Hók buli mani lor tará. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. Boni Israilor aleme yó zane hoódde ibáre. Tóile ahale elóm ókkole, elómwala ditará asé, elóm mane ki? Ó horukkún bafor duniya elóm foredde hín no. Allar kitab, asmani kitabor elóm rakér manúic íne, tuáñr torof, yáni tuñí nobir torof, Muhámmador torof, ze Kuran ibá nazil óiye, ibáre hoóre ki? Hók de yían tará zane. ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Ibáye zibá kabele tarif Allah asé zobordos, híbar rastar torof hedayet gorér, yían hoóre ki tará zane, tará deké. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Zitará kafer ókkol asé, zitará Allar ayatoré kufuri gorí der, íba loi honó somporko nái. Í kafer ókkol íne ki hoór? Hoódde ki, هل ندلكم, ki añára tuáñráre dekái diyum né? على رجل, illa uggúa manúicoré, ينبئكم, zibáye tuáñráre hóbor dedde, إذا مزقتم كل ممزق, zettámme de añáráre ki gorí de, tukra tukra gorí diya zaibo, yáni gura miri diyum añára, añára addi bori diyum boi, mani reza reza gorí diya zaibo añáráre. إنكم لفي خلق جديد. Tuáñra hoóre ki? Noiya tuáñrar uore foida gorá zaibo, illa manúic uggúaye hoóre hotá hín hoór. Allar nobi aiyér de hoódde tuáñra zibá mone goijjó aijja duniyar maze aiccó, tuáñra mori zaibá goi, mori zai, eé? Reza reza ói zaiyum boi. Tuáñra mone goijjó yián no, bolke tuáñrálla Allaye noiya tuáñrar uore tuáñráre arekbar zinda goríbo, zinda goríye de tuáñráre hísab kitab loibo. Duniyar maze Allaye ze neemot ókkol diye hoór, loor, ín hone der, hone loor. Ar híbar torofottú uggúa kitab di fariyé, í kitab ibár mutaallek bas furus gorá zaibo, zettámme de hoó de tará ki goré? Hín loi, hín ono no maner, bolke tará hoódde ki, aññí kafer ókkole hoódde, mi tuáñráre illa uggúa manúic dekhái dim né, zibáye hoóre hoódde, zettámme de bele añáráre reza reza gorí diya zaibo, arekbar noiya tuáñrar bele foida gorá zaibo bele. Íte hotá illan hoór. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. Allaye hoódde, na, itará ki hoór? أفترى على الله كذبا. Itará kuffar ókkole iíne ki hoór? Kafer ókkole Allar kitaboré bad diyé de manúic iíne. Íte hoóre Allar fore misá hotá hoódde. Arekbar noiya tuáñrar uore foida gorá zaibo hoódde misá hotá. Yáto itar fúañti hoóre junun asé. Foolor obostár maze hoódde hotá iín. Allaye hoódde no. بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. Bolke zitará ahérator sáte iman no aner, itará hoóre azabor maze tákibo, ar beci duror gumrar maze itará manúic iín. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. Itará zettámme de noiya tuáñrar uore foida gorá zaibo hoóiye, itará de uggúa Allar fore misá hotá hoór, yáto íte foolor obostár maze ziyán hotá hoór. Itará no sár, أولم يروا، أفلم يروا, itará no sár, إلى ما بين أيديهم, tarár agor, tarár sámne de cis ókkol, Asman dekér, zomin dekér, gasfala dekér, bout kessú no dekér né? وما خلفهم, tarár fisóne, tarár fismikká, من السماء والأرض, asman ar de zomin, tarár agottún, tarár fisóttun, de asman zomin, itará no dekér? Inor modde saito, Allaye asman banaiye, zomin banaiye no né? Hé, Allaye hoódde, لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Asman zomin bana, in maincóre banattú ibára beci kothín kam. Mihin ura banai fellong no né? Aidde inore banai faijjón gore torare arekbar anon, ujudor modde anon, yián kiyólla muckil óito ham? Itará asman zomin no dekér, age fise no sar tará. Midorice saámodde óito gele, إن نشأ, midorice saámodde óito gele, نخسف بهم الأرض. Mi tará loi fura zominore dóñse feli farim. أو نسقط عليهم كسفا من السماء. Yáto asmanottún báñgi adde tukura tarár fore feli farim añí. Añí saile faijjum. إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. Yakinan, í asman zomin inor modde ki asé? Zitara Allar torof ruju óiya asé, hár u banda ziba Allar torof ruju óiya, Allar torof, Allar kitabore loiya asé, taralla buli ki asé? Inor modde ayat asé. Inor modde sók saile Allaye de asmanore tún isára tíya gorí raikké, báñgi adde tuáñrar fore feli no mare. Yáto zominore dóñse no mare, beggún gorit fare híbaye. Lekin Allah híba Rahman, híba Rahim, etolla buli aidda tuáñra añárare í azab no di, añárare ki der, cóme der. Take añára kitab ibá loibolla buli. Báiyain ókkol, wokto lamba ói giyói, añí eddúr hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.